Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Vert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. Nuɣal-d akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya, ad neqqim yid-wen kra n tegnatin anda ad d-alin isallen ineggura i ɣ-d-yewwḍen, war awen-id-nessiweḍ, u diɣenni ad tili imahat tegnit anda ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad neqqim yid-wen, ad d-tekkim yid-neɣ. Cbayt Rebbi, déjà mi nebda akkagi, yuɣal-aɣ-id le problème, la connexion, neɣ ur ẓriɣ ara d acu-t wayakini. Iḍerru-d akka mi ara nebdu, surfut-aɣ, ncallah akka ciṭuḥ ad tqeɛɛed, kullec ad iɛeddi akken iwata. Ihi ass-akini, ɣef wacu ara d-nawi, ad d-nawi ɣef temlilit tis 12, tilɣuɣa, timliliyin n ddabex uḍar, tis 12 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ara d-yilin azekka. Donc, normalement, la JSK ad turar nettat akked Nahd Neṣr Ḥusen Day, umi qqaren Milaɛat Ḥusen Day, ad d-tili temlilit akini ɣef ssaɛtin d uzgen deg unnar n 20 ɣuct 55 di Lezzayer tamaneɣt, c'est un quartier, quartier Belwezdad, lḥaqiqa, rrif n Ḥusen Day, meɛna di Rbisu, win yessnen Lezzayer, voilà, anda d-yella, anda tella, yella unnar akini, aṭas n Leqbayel nneɣ izedɣen dinna, donc aṭas les supporters ara yilin dinna, deg umkan akini, ladɣa lbaṭimu-nni aɣezfan i d-yezgan rrif akk n unnar n 20 ɣuct, anda i zedɣen aṭas Leqbayel i yerzan, zedɣen dinna asmi, acḥal tura deg wasmi testaqel tmurt, ttɛicen dinna, mebla ccek, ḥemmlen la JSK, tebɛen la JSK, xas, yeɛni, c'est un huis clos, nutni sɛan l'occasion ad d-walin sufella deg ibankuten neɣ di ṭṭwaqi, ad d-walin timlilit amek ara tɛeddi. Voilà, normalement, di Rbisu yella unnar akini n 20 ɣuct 55, anda ara turar la JSK, akka wen-nniɣ, azekka, donc, n wass n ssebt, 6 furar 2021. Dɣa, ma tebɣam ad d-nwalit la journée akini, d acu yellan deg-s, d acu n temliliyin, tamezwarut ad neqqim kan d la JSK, ad d-nini timlilit akka d-tettwalim dakini, ad tt-isselḥu Ɛebid Carif, l'arbitre principal, tɛiwnen Bul Felfel akked Ben Amira, ma d l'arbitre wis rebɛa d Qasmi. Voilà, donc, d acu ara yuqmen azekka wikini, d les arbitres, nwulef-iten ɛla kulli ḥal, akka ma Ɛebid Carif akini, nwulef-it, normalement, ur llan ara iɣeblan aṭas yid-s, contrairement kra n les arbitres ttwassnen, ur xeddmen ara un bon arbitrage, ticki ara tili la JSK, mačči ḥaca kan la JSK, wiya d timliliyin nniḍen, tiswiɛin llan kra n les arbitres, amer d lebɣi ad ten-rad-yini axir. Ad d-nini kan, timlilit akini ur neẓri ara tura ma ad d-tɛeddi di tiliẓri neɣ xaṭi. Neḍmeɛ, ncallah, ad d-tɛeddi bac ad tt-nwali. U neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad d-tuɣal s ugemmuḍ lɛali. Timliliyin uzekka, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣur-sent, d acu ara yilin azekka? Azekka ad ilint temlilit n Lwidad Tlemsan akked le PAC di Tlemsan, Sṭif ad d-terzu ɣur-s Lmuludya Wehran, Magra ad terzu ɣur-s Relizane, Nnehda ad terzu ɣur-s la JSK, ma d Biskra ad terzu ɣur-s Constantine, Ɛin Mlila ad terzu ɣur-s Belɛebbas. Ma d slazekka, slazekka d wass n lḥedd 7 furar, Skikda ad terzu ɣur-s Médéa, la Ṣawra ad terzu ɣur-s Burǧ Buɛrariǧ. Ma d timlilit n l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, ad yili msefhamen waqila, dayen, ffeɣ-d tameddit-agi waqila msefhamen, mu beddlen ara ṛṛay diɣenni, belli ad reportin le match-agi-nni, axaṭer akken teẓram, Lmuludya n Lezzayer ad d-tekki, ad terzu ɣer Maṣer, anda ara turar timlilit-ines la Ligue des Champions. Ula d CRB, yeffeɣ-d wawal belli ṭelben yimḍebbren-nsen ula d nutni bac ad wexxren timlilit-nsen akked Cclef, comme par hasard, Cclef, JSK contre Cclef, ur ttwexxren ara. Est-ce que ad ttwexxren temlilit-agi-nni? Ad d-ibin azekka, sya ar azekka, ad d-ibin ma yella ad ttwexxren, xas akkenni CRB ad turar ass n 13, yebɛed umecwar i ɣur ara terzu, d ṣṣeḥ, TP Mazembe akini, donc yebɛed umecwar ar wanda ara terzu, d lḥeqq-is ad teṭleb le report bac ad sɛun lweqt amek ara ruḥen, et cetera. Mais smektayen-d kan akka, yeɛni, une coïncidence, ula d CRB ad turar d Cclef. Voilà, donc akken teẓram, ma tecfam tinna taqsiṭ n JSK, timlilit-nni-ines contre les gendarmes n Niger, teṭleb la JSK bac ad s-wexxren, ad s-id-qerrben s yiwen wass neɣ bac ad truḥ s littseɛ, ur s-qbilen ara. Est-ce que tura ad qeblen? Normalement, dans l'intérêt général, dans l'intérêt n tmurt, axir ad as-qeblen, xas nekni ur d-qbilen ara i JSK, nekni l'essentiel ad nwali tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer ad aẓent ar zdat, ur nettɛanad ara, ur nesɛi ara diɣenni, amek i qqaren, tiḥsufin, ur nettaṭṭaf ara tiḥsufin. Nekni akka i nezmer ad naẓ ar zdat, ilaq ad nettixer i tuḥsifin, xas llan kra iḥemmlen ad ṭṭfen tuḥsifin di temsal-akini. Voilà, donc d wakini i le match essentiel i bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini, donc bac ad nxebber kan ar wanda ass-akini tarbaɛt n JSK ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen s wudem unṣib deg uxxam n la JSK, di la page Facebook, qqaren-d belli la bonne ambiance yellan, anda seknen-d kra n ttṣawer, anda imyuraren ttheggin iman-nsen i temlilit-agi dans une bonne ambiance, binen-d akka ttaḍsan, nwala même yiwet l'image anda yiwen ibubb wayeḍ, ça veut dire ils se soutiennent gar-asen, d lɛali ayakini, c'est une bonne image ɛla kulli ḥal, ɣef ayen i d-iḍerrun di la JSK, pourvu kan ad kemmlen akkagi, pourvu que diɣen ad d-rebḥen dihina timlilit-agi-nsen, anda, bien sûr, akken ad taẓ ar zdat, i tura, i tura, i tura, ilaq la JSK ad terbeḥ, u ad tawi, ad d-terbeḥ les points berra, u ad tawi wid i tesɛa dakini deg unnar umenzu n novembre. Le match i d-iteddun, bien sûr, teẓram, contre le CSC Constantine, asmi ara d-tuɣal dihina di temlilit ara d-yilin ass n 14 furar contre le, donc ad terzu akken teẓram la JSK bac ad telɛeb la Coupe de la CAF. D acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ ɣef kra n yisallen i d-yellan iḍelli. Tamezwarut, ad d-nini, Denis Lavagne yenna-d belli ad yerzu ɣer, avec un groupe solide, meḥsub ur yesɛi ara les blessés. Donc Ad yenna-d aɣbel-nni d-yellan n kra n les joueurs, anda kra n tɣamsa tewwi-d belli ruḥen ad xedmen la grève neɣ ayen akka icuban wayakini. Yenna-d tefra temsalt s lɛejlan, rapidement, tout est réglé, donc d ayen yessefraḥen, u le groupe yeqqel normal. Iḍelli diɣen la conférence de presse d'avant le match i d-yewwi Mass Denis Lavagne, yewwi-d, yenna-d belli diɣenni ad ruḥen waqila le 12 ɣer le Mali, anda ara turar la JSK contre le Stade Malien. U diɣenni yenna-d belli quand même ad truḥ la JSK, xas ad tetneqqel ar dihina ɣer le Stade Malien, meɛna ad tetneqqel avec un avantage, imi tarbaɛt Stade Malien ad teɛyu cwiya ussan-akini, axaṭer ad turar la finale de la coupe, u diɣenni tesɛa les matchs iɛeddan, teqdec s waṭas. U lweqt ideg la JSK, à partir uzekka, pratiquement tesɛa lweqt bac imyuraren la JSK ad récupérin, u ad lḥun, ad récupérin, donc ad sɛun la force physique déjà di tama-nsen, xas akken ad ttwanqlen, ad ruḥen par, ɛla kulli ḥal, par un vol spécial, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya. D acu kan, malheureusement, la JSK ttabaɛen-tt iɣeblan akkagi, ama d les réseaux sociaux, ama d les médias. La JSK tesɛa lɛalaqa n diri avec les réseaux sociaux akked les médias. D acu yessawḍen ar wayakini? D ayen i f ara d-nehḍer imahat, acuɣef yessaweḍ la JSK tesɛa iɣeblan am wakini, amer tella une bonne gestion, peut-être di temsalt-akini, ur tessawaḍ ara la JSK ɣer temsal-akini, xaṭer imi ara ilin akkagi tura les médias, il faut les prendre en considération, xaṭer akken yebɣu yili lḥal, tarbaɛt tettekki l'environnement akini. Donc, ilaq ad texdem ttawilat i s ara tjiri, i s ara tesselḥu, surfu daɣen sekcem tarumit, axaṭer i le domaine akini, tiswiɛin s trumit kan i tzemreḍ ad tesfehmeḍ tilufa. Donc, wi yebɣa ad d-yessiwel, ad d-yini d acu yessawḍen, amek la JSK tura, chaque fois, ama d les conférences de presse, ama d annat, c'est les dénonciations, bien sûr, bon, c'est justifié neɣ ala, ur nezmir ara ad t-id-nini, mais meḥsub, imi ara nwali akkagi, yella-d, yettili-d lxilaf akini, ama di les réseaux sociaux, ama di les médias nniḍen, surtout les médias lourds, les chaînes de, les médias lourds, surtout les chaînes de télévision, c'est un problème. Amek ilaq ad texdem la JSK bac ad d-teffeɣ deg wayakini? D acu ilaq ad texdem? D acu i twalam? Inwet-d d acu i tettwalim ɣef wayakini. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mais di tura ad fetḥeɣ le micro ouvert. Ass-agi ur nxeddem ara aṭas, ad nexdem ahat tasaɛet n leqdic akkagi yid-wen, ad nehder yid-wen. Mu tkup ara diɣenni, mu truḥ ara la connexion, akken teẓram, tettruḥ la connexion, malheureusement, i tikkelt ar tayeḍ ad aɣ-truḥ. Donc, ça nous pose problème. Voilà, donc, nniɣ-awen-id diɣenni tamsalt, tella temsalt-nni diɣenni umyurar-nni n Banu Diawara, i d-tewwi la JSK i 2016, umbeɛd tezzenz-it ɣer Maṣer, ɣer yiwet terbaɛt dinna di Maṣer, anda amer lebɣi ad d-terbeḥ 300 000 n les dollars neɣ les euros, kul yiwen amek i d-yeqqar. Donc, Taggara, tarbaɛt-ines i t-id-iformin, Boubou Dioulasso, Burkina, terreklami 25% le contrat-akini de transfert i yexdem la JSK ɣer umyurar-akini Banou Diawara. D acu kan, idrimen-akini, apparemment, ɛla ḥsab ayen d-yenna l'avukat n la JSK, ur d-kcimen ara akk yidrimen-akini. Yefka-d des explications amek ar wanda qqlen, yenna kecmen-d kan 120 000, ma ur ɣliṭeɣ ara, 120 000 les dollars. Mi wiyiḍ ar wanda qqlen, yenna-d, yefka-d des explications, yenna-d 80 000 ruḥen, ad yili teṭṭef-iten lbanka, pour des raisons i d-yefka. Wiyiḍ qqaren, est-ce que tettwaxelleṣ terbaɛt-agi-ines neɣ ur tettwaxelleṣ ara? Donc, wakini d aɣbel ameqqran. Tura nekkni ur mačči bac ad nḥaseb neɣ ad nexdem l'enquête ɣef wayakini. Mačči d wakini i ccɣel-nneɣ, wakini kul yiwen yeẓra anwa normalement ara iḥerrken bac ad d-ibeggen taluft-akini. Nekkni nebɣa i temsalt-akini, amek ara d-tejbed iman-is la JSK bac ad txelleṣ s lɛejlan idrimen-akini, 54 000 euros i d-demandi, 54 000 euros i d-demandi, i d-tefreḍ la FIFA bac ad ten-txelleṣ i terbaɛt-akini Boubou Dioulasso. Donc, amek, imi ara nẓer ussan-akini, la JSK attan tekcem diɣenni di kra n les secousses telluriques timeqqranin ɣef temlilit i d-itteddun, le conseil d'administration, ma ad ibeddel, ma ad beddlen imḍebbren, amek wara ixellṣen, amek ara yettwaxelleṣ, wagi i d lmuckel, balak ad d-nawi awal fell-as. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-agi. Ma nuɣal-d ɣer terbaɛt n Nnahd, s yiwet terbaɛt d taqdimt, tlul-d pratiquement akken la JSK, tlul-d deg 15 yunyu 1947, pratiquement tɣelb-itt la JSK s useggas, tlul-d di Ḥusan Day, di Lezzayer tamaneɣt, yiwen ukartyi n Lezzayer tamaneɣt. Donc, azekka, voilà, ad mlilent snat trebbuyaɛ akkin. Ad ɛeddiɣ ɣer Top Chat, ad waliɣ d acu d-tewwim akkit akini. Ad bduɣ s uneggaru, Ṣaleḥ Ben Ḥmed, yenna-d azul, Dda Muḥend Saɛid, ça va bien, Dieu merci, bon pour toi. Et d'après mes connaissances, notre JSK battra le Nahd car le compartiment défensif est faible, le compartiment défensif n Nahd, voilà. Eh ben, inchallah. Tamurt-nneɣ, yenna-d, la JSK subit toujours les conséquences de la mauvaise gestion de l'ancienne direction. Winna Ɛli Saɛidini, yenna-d 50 000 euros, c'est combien en dinars? Wallah, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, icba-d Rebbi iɛedda umelyar, voilà, hein, iɛedda umelyar ɣef wayakini. Il posait la question, est-ce que le nouveau joueur yewweḍ-d neɣ xaṭi, wala ma zemreɣ ad ak-id-iniɣ. Zemreɣ ad ak-id-iniɣ ma yewweḍ-d neɣ ur d-yewwiḍ ara, amyurar akini i d-tewwi la JSK. Ali Saïdani yenna-d la JSK doit construire un centre de formation, garder des joueurs plus de deux saisons, un entraîneur stable, arrêter de Tektibeḍ ara mliḥ le reste la phrase. Hincik, yenna-d, on espère qu'ils gagneront demain avec le Nahda. À défaut, un match nul, c'est acceptable aussi. Alors, bonne chance, les gars. Voilà. Tamurt-nneɣ, yenna, j'ai jamais entendu des supporters de la JSK qui souhaitent la défaite à leur équipe, bien sûr. C'est pas normal. Ne pas promettre des choses impossibles, anwa wihin, anwa wihin. Voilà, d waki i d-tewwim, on va gagner, Waɛli Ayt Awdiya yenna-d, on va gagner 1-0, capture d'écran, Hamron qui va marquer le but. Voilà, Inch'Allah, Inch'Allah, c'est ce qu'on souhaite. Aywa. Donc, wi d-iniɣ, tzemrem tura ad d-tessiwlem, fetḥet le micro ouvert, tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun, surtout le match-agi n Nnahda, amek i d-tettwalim, ma yella twalam dans les capacités n JSK ad terbeḥ neɣ xaṭi, donc ad tawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ donc dakini srid, aywa, anwa amezwaru i d-yessawalen? Azul! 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 Allô, a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama. Azul fell-ak, ncallah a sidi, ad tili toujours bxir. Ṣaḥa, yerḥem waldik, jmaɛin, jmaɛin. Anwa i Tanemmirt-ik. Anwa i d-yessawalen? Ay, yessawal-ak-d Ḥamid, Ḥamid deg Fransa, toujours, Ḥamid deg Fransa. Ḥamid, lɛeslama-k a Ḥamid. Oui, Ḥamid, amek, ça va? Yallah a sidi, labas, aɣ-yaɣ wala, ncallah ad tili keččini daɣen bxir. Ncallah. Ad tili ṣṣeḥḥa toujours bien. Ncallah. Ncallah a sidi, ad tgerrzeḍ toujours, toujours, yeɛni tgerrzeḍ, yeɛni Allah ibarek. Rien à dire. Ṣaḥa, merci, lḥemdullah, pour le moment, aql-aɣ ça va. Voilà. Ncallah a sidi, nekki d acu bɣiɣ ad d-ssawleɣ, ncallah a sidi, ad ǧǧen JSK-nni, ad ǧǧen JSK-nni, ad ǧǧen Mellal tranquille, ad s-tefk lehna. Voilà. Ala s-teččurem d ccwalayen-nni, ad teččurem d tirwiɛin, d acu i ten-yuɣen akkagi? Oui. Ini-as ǧǧet Mellal ad yexdem a sidi. Acu ken-yuɣen akka, ini-as tamurt n Leqbayel, bɣan ad srun tamurt n Leqbayel. Mačči wellah a sidi, ad tt-isewhem deg ddunit, mi acu ad tiniḍ? Oui, oui. Ad fken cwiya, ad fken cwiya, ad fken cwiya talwit i les joueurs, i le président, ad ǧǧen lɛibad tranquille. Mačči d asmi tella deg ṭṭiq. Oui. Absolument. Yes. Diri-tt la connexion. Mačči yusa-d Mellal. D acu i rican asmi tella deg tewsit, ila wayen deg ugar-awal. Ini-as fket lehna, ǧǧet Mellal ad yexdem. Ini-as fket-as talwit. Ad yexdem, ad igerrez, JSK ad teffeɣ deg lbir. Mi mačči s ccwal, ccwal kul ass, kul ass. Les radios sociaux, les réseaux sociaux plutôt, d wayen nniḍen, ara ilaq ara, xaṭi. C'est la Kabylie. La JSK ḍur-as bac ad tt-ɣeḍlen. C'est la seule i tesɛa la Kabylie, bɣan ad tt-rẓen daya. Wagi le but-nsen. Oui. Ncallah, ad d-ifk Rebbi. Ad d-iniɣ a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik a Ḥamid. JSK contre Nnahda. Azekka, ncallah, ncallah. Ncallah ad terbeḥ azekka contre Nnahda, di deg Nnahda. Oui. U nettmenni toujours. Akka i s-yenna Ayt Mengellat, texṣer terbeḥ, d ayla-nneɣ, tagi nesɛa. Absolument, d awal lɛali. D ṣṣeḥ a Ḥamid. Ncallah a sidi, ur ttṭewwileɣ ara fell-ak ameslay. Tanemmirt. Ncallah ad tgerrzeḍ aṭas, aṭas, ad tik-tnad, ncallah, ça fait plaisir ad tesleɣ i ṣṣut-ik, u ncallah ad tili toujours bxir. Ad k-ǧǧeɣ di lehna. Tanemmirt-ik, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik a Ḥamid. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Aya, beslama. Tanemmirt a Dda Muḥend Saɛid, ad k-ǧǧeɣ di lehna. Beslama. Tanemmirt, d Ḥamid d-isawlen, donc, di Paris, tanemmirt-is, awen-ixer, aǧǧut l'équipe, la direction actuelle, ad tkemmel leqdic-is, ad taẓ ar zdat, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-yessiwel, c'est le moment ou jamais, ur ttɛeṭṭilet ara, xaṭer ma tɛeṭṭlem, je serai obligé ad uqmeɣ, ad neḥbes, bien sûr, neḥbes, ur ttɣimiɣ ara kan akka dakini, ad beddeɣ kan akka. Voilà. Ad d-iniɣ kan, ad d-fkeɣ en attendant kra n lexbarat nniḍen, tamezwarut, ad d-fkeɣ l'annonce akini, d yiwet tiddukla iwumi qqaren tiddukla, l'association de protection, association de protection de l'environnement, Tafat n ugama, i yesɛan yiwen usenfar bac ad ẓẓun azal n 2000 n ttjur di tama yakini n Timizar. Tama n Timizar, akka tettwalim. Donc, deg wass n 11 furar, alamma d 21 mars, akini zdat-neɣ, donc, di taddart Abizar, tɣiwant n Timizar, n wilaya n Tizi Uzzu. Xedmen-d tout un programme, ɛla kulli ḥal, akka tettwalim, dakini i d-diffuser radio n Tizi Uzzu, txedem-d le programme akini, ad bdun la première journée ass lexmis akini, lancement de la campagne à Tala Oufella, village Abizar. Deuxième et troisième journée, plantation d'arbres et reboisement de la montagne Adrar, i s-qqaren umkan-nni. Umbeɛd, quatrième et cinquième journée, plantation d'arbres tout au long de la route nationale numéro 71 à partir du monument Agni n Temlilin, cimetière des martyrs, jusqu'à Tlata n Yiflisen. Sixième journée, septième journée, plantation d'arbres sur les rives du lac du barrage de Djebla, zone humide. Huitième et neuvième journée, plantation d'arbres à la maison de jeunes, à la maison de jeunes et à la bibliothèque du village au niveau du stade d'Azrou. 10e et dernière journée, le 21 mars, 11, journée mondiale de l'arbre, plantation d'arbres au niveau des établissements scolaires du village Abizar et du village Lejmat, quatre écoles primaires, deux CEM et un lycée. Voilà, anda ara d-yili, ma tebɣam ad d-ikkim, tzemrem ad terzum, ula d kunwi ad d-ikkim, i les journées-akini ara d-yilin, les plantations d'arbres d lɛali, tawennaḍt d lɛali, win ay idafɛen ɣef twennaḍt. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, donc, ḥaca ma kan ma ur yegzim ara diɣenni, ma ur iruḥ ara le fil. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-ikkim yid-neɣ. Nettkemmil deg isallen. Ad nkemmel deg isallen-nneɣ i d-nxeyyer ass-akini, ma nuɣal-d ɣer timliliyin i d-itteddun, i d-fiksi i weqt ara d-ḍrunt la Ligue de football professionnel. La 13e journée ad d-tili ass n lǧemɛa d ssebt, 12 akked 13 furar, JSK, bien sûr, ad reportin timlilit-ines, xaṭer nettat ad tili di Lmali. La 14e journée ad d-tili, akka d-tettwalim, dakini, ad d-tili ass n 19 akked 20 furar 2021. La 15e journée ad d-tili ass n 26 akked 27 furar. Ma la 16e journée ad d-tili ass n 5 akked 6 meɣres. Voilà, les journées amek ara d-ilint. Ma tebɣam kan, akken teẓram, iḍelli llant-d temliliyin n leɛḍil, CRB akk, donc, akked Lmuludya. Donc, ɣef wayakini, le classement tura yeqqel akkagi i t-id-tettwalim. Donc, ma tebɣam ad d-twalim dagi l'USMA, Sṭif d tamezwarut, tabaɛ-itt-id Lemdeyya. Donc, ixedmen nettat d CRB ulac ar ulac. CRB di tama-s, donc, tettabaɛ-d deg umkan wis 20, d acu tesɛa, dɣa wis tlata, tesɛa 20 tneqqiḍin, bien sûr, mazal tesɛa yiwet temlilit en retard. La JS Saoura attan kif kif, attan deg umkan wis rebɛa, tesɛa 20 tneqqiḍin. Umbeɛd l'MCA, Lmuludya n Lezzayer, 19 tneqqiḍin, meɛna tfuk akk, ur tesɛi ara match de retard, normalement. L'USMA 18, Lmuludya n Wehran 18, JSK 18 tneqqiḍin akk i sɛant tikkini. Gar-asen JSK, gar temliliyin-agi, la JSK. Donc, d wagi i d le classement i d-yeffɣen akkagi di la LFP i t-id-yewwi, di la page de la LFP. Donc, c'est clair et net, voilà. Nettkemmil-d kra n yisallen sya u sya, tamezwarut, d akini di lwilaya n Tizi Uzzu, tessufeɣ-d la Ligue de Wilaya, la Ligue de Football la Wilaya, tessufeɣ-d yiwen n wulɣu, ma tebɣam ad t-id-twalim, ulɣu-yakini yeqqar-d belli la direction technique de Wilaya tettxebbir-d iselwayen iɣerbazen identifiés, des écoles identifiées, des écoles sportives, bla ccek, de réactualiser les listes des éducateurs non formés afin de suivre une formation spécialisée de courte durée, 3 jours. Pour le dépôt des listes, chaque école veuille se rapprocher de la direction technique de Wilaya pour plus d'informations. Voilà. D wagi kan i d l'essentiel i d-wwiɣ isallen ass-akini. Asawaḍ ɣur-wen, ur ẓriɣ ara ḥebsen, ur ẓriɣ ara ma d Viber i yeblukin, neɣ d acu yellan, ur ẓriɣ ara. C'est pas de ma faute. Ma yeḥbes, yeḥbes. Yeḥbes waqila le Viber. Viber iḥebsen. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ srid dakini, nettkemmil di srid-nneɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Azekka, de toute façon, ad d-nuɣal. Rajut kan, akken d-issawalen s tilifun, c'est un problème. Ma d-issawal yiwen s tilifun, c'est un problème. Azul. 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 Allô, oui. Azul, lɛeslama, aniwa? Ah, mačči l'émission-nni Belqasmi? Oui, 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 oui. Ih, bɣiɣ kan ad d-hedreɣ cwiya ɣef le problème de communication-agi, la JSK akked la presse, Oui, oui, asawaḍ ɣur-k. Oui. D acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Kini bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Kini tpoziḍ le problème, am akken la faute, am akken la faute la JSK. Non, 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 xaṭi, mačči akka, mačči akkagi ara tuxma. Rajid kan, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan dqiqa, semḥ-iyi dqiqa. Anwa, Nnaṣer, Nnaṣer, qqim kan, rju-yi, qqim en ligne, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Voilà. Donc, keččini d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Tenniḍ-d, d acu-t akka les accusations? Akka i d-iruḥ, akka yiwen ara d- Le problème-agi akked la presse, mačči la faute la JSK. Imi nekk nniɣ-ak-id la faute la JSK. Non, amek ad d-truḥeḍ, ad d-truḥeḍ akka, ad d-truḥeḍ deg uqerruy-ik? Les conférences, mačči nekk akka fehmeɣ akka xaṭer. Ayen ara tfehmeḍ akkagi, nwala lwaqiɛ. Nwala lwaqiɛ, ha-t-ah. Tura, est-ce que la faute n la JSK, neɣ? Lwaqiɛ, lwaqiɛ, ẓriɣ-t d lwaqiɛ, lwaqiɛ, d ayen akk yenna tura. Imi acu ɣef ara Imi i yebɣin ara la JSK, tili la JSK. Ur bɣin ara ma sen-iqqar ad sen-nsemmi le stade-nni, ad sen-nsemmi Maɛṭub, ur bɣin ara ma ttaqar ad leɛben Leqbayel, les joueurs ad heddren taqbaylit. Oui. Ɛecba Rebbi, d annect-agi akk i d-yewwin, akked wigad-nni qui tournent, les vautours-nni qui tournent akk dinna yukelli, umbeɛd ṣafi, msefhamen yukelli. Les managers, les journalistes, zik ttawin iṣurdiyen ɣef les joueurs. Oui, oui. Hein? Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tewwiḍ awal-ik, tanemmirt. Merci, yettraǧu-yaɣ Nnaṣer dihna, ad nsel i wiyaḍ. Tanemmirt-ik. Aya, slama. Azul a Nnaṣer. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul widak akk d-isellen i tedwilt-agi. Lɛeslama-k, amek akkit, d acu i tettwaliḍ akkit, ad twalaḍ tura, wakini yewweḍ-d, nniɣ-as yella lwaqiɛ, nwala, imi ara twaliḍ la JSK tekcem dans un problème, un vrai problème, hein, yeɛni ur ẓriɣ belli ḥussent c'est un problème, imi les réseaux sociaux xedmen-as une pression, les médias nniḍen, les poids, amek i sen-qqaren, les médias lourds, diɣenni, même les journaux sportifs ttṭritin l'information ɣef la JSK akkit am ssawḍen, donc, am akken sduklen-d, ɣlin-d fell-as. D acu yessawḍen lḥala-yakini? Tura, parce que Dda Muḥend Saɛid, l'une des raisons pour moi, nekkini, on se problème de diagnostic. On se trompe de problème. Parce que un problème, ma nehḍer ɣef un sujet, ilaq ad nehḍer ɣef JSK comme une société, ɣef les personnes comme des dirigeants, ur nehḍer ara ɣef les personnes. Oui. Ma nehḍer ɣef l'économie d'un club, ad nexdem des termes économiques. Oui. Ur nkeččem ara dans un conflit, winnat i yelhan neɣ d winnat i yelhan, neɣ wagad iruḥ, wagad iqqim. C'est un faux débat, c'est le faux débat i d-ixelqen annect-agi. Parce que, nniɣ-t-id la dernière fois, le problème la JSK, ad txelliṣ le problème football national. C'est pas spécifique à la JSK. Ça veut dire il y a un problème de administratif, neɣ de gestion, neɣ deg unnar. Il faut rester deg wannect-agi. Tura ma neqqim kan ad k-d-iniɣ, kečč ad k-d-iniɣ wagi yelha, nekk ad k-d-iniɣ diri-t, wagi ad k-d-iniɣ wagi yelha, wayeḍ ad k-d-iniɣ diri-t, mačči la solution. Ur tt-évolue ara di le débat. Ur ttfak ara. Mais si on vise, même les médias-agi, les médias, neɣ winna, il faut analyser les choses s leɛqel. Il y a une crise économique, tella mondiale. Elle est mondiale. D acu ad txedmeḍ? D ṣṣeḥ. Tis snat, tebɣiḍ un club yesɛa une crise économique. Le club akken qui va s'en sortir, c'est la crise économique, amek? C'est la première des choses, ilaq-as, isem-is, amek i s-qqaren, ilaq-as la publicité, ilaq-as les sponsors. Le sponsor ma iruḥ ad sponsor, ad yefk iṣurdiyen-is dans un club. C'est pour l'image. Tura keččini ma d le club-nni-inek teɣliḍ fell-as, yak winna tefkiḍ-as une mauvaise image. Amek i tebɣiḍ sponsor ad d-iruḥ ad isers iṣurdiyen-is? Ilaq ad isers yiwen un sponsor, ad isers iṣurdiyen-is dans un club i yesɛan une stabilité, amek i s-qqaren, lɣaci ur ɣellin ara fell-as, ad yesɛu une belle image, akken même netta il va évaluer l'image de l'entreprise-nni-ines. Mačči teɣliḍ di le club-nni-inek, teɣliḍ deg-s ṣṣbeḥ tameddit, wagi yelha, wagi diri-t, wagi yelha, joueur-agi yelha, joueur-agi diri-t. Un sponsor ad iruḥ, yenna-as, je vais pas, nekk ttṛaǧuɣ dans un club anga l'image-nni-ines, les supporters ad sxeṣren, ad ruḥeɣ ad investiɣ iṣurdiyen akken ad fkeɣ, c'est tout. Oui. Un sponsor yettnadi un environnement sain, stable, le public-nni-ines ilaq ad yili stable, kullec, mačči kan akkagi, ya, ata walaɣ sujet n Diawara. Ata le passif ad k-id-ilḥeq, ad k-id-ilḥeq. Oui. Voilà, la réalité, c'est comme ça. Une crise économique qui donne un problème de paiement, de dette, c'est pas facile. Wallah, c'est pas facile. Pas facile. Il suffit kan ad d-nejmeɛ, ad d-nejmeɛ, la ad isers aqerru-s, Quand le sujet de viser les personnes. Si on veut débattre le sujet économique de JSK, il faut utiliser les termes économiques et se renseigner. Nekkini personnellement, ma walaɣ la SSP, isem-is, société par action, kecmeɣ ar Google. Comment ça marche une société par action ? Ouais. Les bénéfices, le passif, l'actif, l'ouverture du capital, le cap. Oui. Je ttruḥ ara dinna l'ouverture du capital. Je sais même pas qu'est-ce que ça veut dire, mais ce qu'il faut pour ouvrir le capital, une société. Negguma ad nẓer belli JSK c'est une société. Oui. C'est un club pour les supporters. Statut-nni-ines administratif de la FIFA, de l'Algérie, c'est une société. Nekkni nettwali-tt comme un club. Mais statut-nni-ines administratif, c'est une société. Absolument. Si on arrive à analyser les choses, parce que supporter nekkini neɣ peut-être, mais ce qui est malheureux, un média, yeẓra d acu-t le problème-nni. Yeẓra qu'est-ce que c'est le problème des clubs. Oui. C'est pas un problème d'argent. C'est pas un problème ssaḍ aṭas iṣurdiyen neɣ ssaḍ aṭas iṣurdiyen. C'est problème de lois, des règles, il faut que ad ilint claires, nettes pour tout le monde. Le flou-agi, d acu-agi i t-id-ixelqen? Donc, lḥaǧa n'est pas claire, ixleq-d le flou. Le flou, d acu ad d-ixleq? Ad d-ixleq les rumeurs, ad d-ixleq les faux débats, ad d-ixleq. Mais si c'était kullec clair, kullec iban. Enfin, des grands clubs au monde entier, des transactions à des millions de dollars. Oui. Un million d'euros, tout le monde dit ça. Ajoueur-agi acḥal i yettaɣ, ajoueur-agi acḥal la transaction-is, parce que tout est clair. Le capital. Efk-iyi-d, là où le capital d'un club algérien de l'Algérie. Oui. Et c'est... Personne ne peut citer club. Yiwen akken i l'ouverture. On sait même pas un capital dans un club de l'Algérie, ulac wi yeẓran capital club-nni. Et justement, kan, muqel kan a Naṣer, semḥ-iyi kan dqiqa kan, wwiɣ-d les références d'un article Lwaṭen, yettwakteb-d acḥal ayakini, truḥem ar Lwaṭen ad s-tiniḍ rechercher CSA, amek i s-qqaren, teɣriḍ, en 2000, yeffeɣ-d le 18 janvier 2018, anda d-ihedder ɣef le club sportif amateur, ihedder-d diɣenni ɣef, amek i s-qqaren, l'impossibilité presque i d-yenna pour ouvrir le capital. Akka i t-id-yewwi, suref-iyi kan ad d-ssaliɣ l'article neɣ la conclusion-ines, voilà amek i d-yenna. Yenna-d: les sociétés sportives par action ne peuvent aucunement ouvrir leur capital car la valeur des actions est inexistante. Les SSPA n'étant pas cotées en bourse, il est loisible de conclure à l'impossibilité de situer réellement la valeur d'une action, qui plus est d'une société qui collectionne les déficits et doit mettre la clé sous le paillasson. Voilà d acu i d-yekteb le journaliste-agi n Lwaṭen, i d-ihedren ɣef wayagi. Yenna-d: l'avantage qu'offrent les actions du CSA réside dans la valeur de cette dernière. Le club amateur est le propriétaire du sigle, des couleurs, de l'histoire, du palmarès et des biens immobiliers, cercle, siège, et cetera. Voilà d acu i yekseb le CSA. D'après, mais ils sont pas, ur sɛan ara, ur ten-qeyyimen ara. Par exemple, les couleurs, ur ten-qeyyimen ara. Acḥal i swant les couleurs? Acḥal i teswa l'histoire? Ur tezmireḍ ad tqeymeḍ. Donc, takini, c'est ça l'erreur de Marseille. Hein? C'est ça le problème, le vrai problème, c'est avec de Marseille. Voilà. Parce que tella une survivance, parce que la valeur sentimentale d'un club. Ur tezmireḍ ara ad tqeymeḍ, ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara ad tqeymeḍ. Parce que kul yiwen ad k-d-yefk akken i s-yehwa. Ma tefkiḍ une valeur, la meilleure chose pour ad tefkeḍ une valeur et un symbole, un club-nni, c'est de ne pas donner un prix. Oui. Pour laisser l'écarter, ad teǧǧeḍ yeɛzel weḥd-s, une valeur sentimentale, ad teqqim une valeur sentimentale. Oui. Parce que c'est simple de Saïd. Yella yiwen, par exemple, iḥemmel les tableaux. Iḥemmel les tableaux, yuɣ-d un tableau 1 million d'euros. Oui. Yiwen ur iḥemmel ara les tableaux. Vas-y lui expliquer belli wagi yeswa 1 million d'euros, il mérite 1 million d'euros. Oui. Voilà. Voilà, win i iḥemmlen les tableaux, iwala-ten. Mais nekkini, ça m'intéresse pas tableau nekkini. Vas-y me convaincre belli yeswa 1 million d'euros. Absolument. C'est ça. Parce que netta mačči d 1 million d'euros i yinvesti neɣ winna. C'est la valeur sentimentale-nni-ines i iwala belli elle vaut 1 million d'euros ad tt-id-yaɣ. Absolument. Mais dans un club, ur zmireḍ ara ad d-tawiḍ akk lɣaci, lɣaci la même chose. Ur zmireḍ ara ad d-tawiḍ lɣaci akk ad aɣen un tableau, ad s-inin 1 million d'euros. 1 million d'euros, akka 1 million d'euros deg wagi. Mais yiwen i yesɛan une valeur sentimentale, iḥemmel les tableaux, iḥemmel, il est capable ad t-id-yaɣ. D ṣṣeḥ, tanemmirt-ik a Naṣer, merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Merci à vous. Aya, au plaisir. Aya, bqa ɛla xir. Qrib ad nessali tadwilt-nneɣ, ad nwali anwa i d-yessawalen. Allô, allô, allô. Allô. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Azul, Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama. Aniwa i ɣ-d-issawalen? Karim si Fond-Azural. Lɛeslama-k a Karim, ça va? Asujet ass-agi, tawaɣit-agi i yeḍran akka, JSK. Ah, d acu twaɣit? D acu twaɣit i yeḍran? Ɣir lxir a s-tiniḍ. Acu i walaɣ, nekkini ad iniɣ kan, ad neḥmed Rebbi, ad t-ncekkeṛ, mi d-iruḥ Mellal di lawan. Oui. D Rebbi sebḥanu i ɣ-id-iceggɛen Mellal. Sebḥanu, yusa-d di lawan. Qqaren ulac irgazen, netta iruḥ-d. Lukan mačči d Mellal-agi i Oui. Sidi, aql-aɣ tura ukessar, nṣubb ukessar. Ad neḥmed Rebbi, d Rebbi d amezwaru ad t-ncekkeṛ. D netta i ɣ-d-yefkan argaz-agi. Ur yebɣi ara lexsara i terbaɛt n la JSK, ur yebɣi ara lexsara i tmurt n Leqbayel. Oui. Tawaɣit-agi n Diawara, Muḥend Rebbi, muqel kan. Amelyar ucan xelleṣ, lukan ad d-iruḥ ihi gar ucan-agi ad ixelleṣ. Ur ttader ara ismawen, xaṭi, ad nemsefham ɣef wayen ad akin, ur ttader ara ismawen. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci, merci. Tanemmirt, xaṭi a rrbeḥ. Mačči ur nxeddem ara les dérèglements de compte akini, xaṭi. Bɣa yiwen ad d-yessiwel, ad d-yawi. Twalam acu ɣef le problème i d-iḍerrun akkagi, yiwen ad d-iruḥ ad yettḥasab wayeḍ. Nekki twalam win i d-yessawlen uqbel, diɣenni poser-d une problématique. Nwala lweḍɛ iɣur tewweḍ la JSK. Sya les réseaux sociaux, sya les journaux de la presse sportive, sya les médias lourds, akkit ɣlin-d fell-as. D acu yessawḍen ar waya? On a posé la question akini, ur d-nniɣ ara belli d la JSK iḍelmen. Jamais, je n'ai jamais dit ça. Ad iruḥ yiwen ad yini, ça veut dire, ihi, poser-d la problématique bac ad nxeẓẓer amek ara d-teffeɣ la JSK deg wayakini. Voilà, donc, d acu ara wen-iniɣ, tanemmirt-nwen. Yecba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, c'est pas la peine ad ninsister, xaṭer ad d-iruḥ ad d-ikcem yiwen diɣen ad d-yawi isem n wayeḍ, kul yiwen d acu i ccɣel-is, n'a pas nuqem surtout ad d-yessiwel yiwen, c'est un anonyme, ad d-iger awal ɣef wabɛaḍ. Ala a rrbeḥ. Mais bon, wid nessen, ɛla kulli ḥal, mreḥba. Ibrahim, azul a Brahim. Allô, salam alaikum. Lɛeslama-k a Brahim, amek i tettiliḍ, ça va? Amek tettiliḍ, labas? Ça va? Wallah, alḥemdulillah. Anda telliḍ a Brahim? Nɛam. Teqqleḍ-d neɣ? Aql-aɣ Isṭanbul. Isṭanbul toujours, ah? Ah, twala. Aywa. Ah, twala, ma ɣid tefkiḍ vidéo, neɣ ur tleḥḥu ara vidéo dinna ɣur-wen? Ah? Ur tleḥḥu ara vidéo ɣur-wen? Ileḥḥu ara vidéo ɣur-neɣ. Ah, ba, xlaṣ. Ih, dayen, maɛlic. Ileḥḥu ara. Juste, Dda Muḥend Saɛid, sliɣ xedmen la cagnotte deg winat, i Lkanada. Ah oui. Ah, d lɛali. Ah, la cagnotte les supporters. Ah, bah, c'est bien. Mais là, amek, hedren kan, yehder Crif Mellal akked Q5, sliɣ hedren ɣef la cagnotte, xedmen les supporters la cagnotte. D lɛali, c'est une bonne chose. Mi tesla di tedwilt-agi-inek, argaz ixdem la cagnotte, normalement ad ixdem lcompte, neɣ ad ixdem lḥaǧa, neɣ amek ad ssawḍen les supporters, ad ssawḍen ar ɣur-s. Xas wid yellan di tmura nniḍen, ad ssawḍen ar ɣur-s. Oui, oui, d lɛali, surtout à l'étranger. Yeshel. Tikkelt, xaṭer, fehmeɣ, parce que kul yiwen anda i d-yeggra, wa Kanada, wa Marikan, wa l'Espagne, wa Fransa, wa ɣiṭu, kul yiwen anda, amek ara nnejmaɛen, amek ara myagaren ar yiwen umkan. Non, dinna, i tmura n berra, i tmura n l'Europe, ayen yeshel maḍi, xaṭer le système de transfert n yedrimen, c'est par, ayen, c'est électronique. Kečč ad teqqimeḍ deg uxxam-ik, ad truḥeḍ s la carte-inek, ad transfériḍ, ma tebɣiḍ ad tefkeḍ kra n yedrimen neɣ un don, ad iruḥ. Mais d acu, ilaq, amek i s-qqaren, widak-nni, win ara d-ijemɛen idrimen-nni, ilaq ad yili d win iṣeḥḥan, u diɣen twufeq-it la direction n la JSK. Parce que mulac teẓriḍ amek, mulac ad d-ttwajemɛen yidrimen, ad ruḥen ar leǧwab nniḍen. Il faut faire très attention. Walaɣ ihḍer yid-sen, ihḍer Crif Mellal, ihḍer yid-sen, dinna ɣer Kisan, walaɣ amek i nehḍren, amek yiwen yesɛa carika, amek akken ad xedmen la cagnotte, ad ɛawnen JSK, les supporters, balak ad xedmen d sponsor, balak ad xedmen ayen ara xedmen, ur ḥṣiɣ ara. C'est une bonne chose. Ulac imi akka tura hḍer, mi d-isers awal, ginat Facebook, i d-isers acemma. De toute façon, ad t-id-annoncer. Ncallah. Mi sell, xaṭer, parce que nuni sell tedwilt-agi, sellen-as-d akk iɣriben, sellen-as-d akk lli. Atan i yexdem l'appel, ad démarquer, ma démarquer le numéro de compte-ines, ad démarquer amek ara yexdem. Amek i yella. Il n'y a pas de problème. Ticki ḥwaǧen, aql-aɣ d akili. Amek kan qqaren nekkni, aksum mi yettfuḥu i t-ijemɛen d imawlan. Oui. Ma d awal lɛali. Nekkni tura JSK ma teffer lweqt n ccedda, teffer lweqt-agi, mi trebbeḥ ma kan lɛeqsat. Mi teqɛed iman-is, ur teḥwaǧ ara. Supporter kan susem. D ṣṣeḥ. Absolument. Nekkni, lweqt n ddiq, mi tufiḍ ara gma-k lweqt n ddiq, tufiḍ ara wid akka ilaqen lweqt n ddiq, ṣafi, mačči supporter, mačči mi trebbeḥ telha, mi texṣer, ad tekkreḍ contre-is, neɣ ad tkemmleḍ teɣliḍ, gma-k yeɣli tkemmleḍ. Oui. Mi yeɣli uzger, ad teqqwen ijenwiyen. D ṣṣeḥ. Ama nekkini, deg la direction-agi, yumneɣ, fkiɣ-as confiance. Acḥal i supportiɣ JSK, acḥal i ddiɣ, jamais sliɣ nekkini s joueur transfert, tiṣurdiyin ikecmen-d, neɣ ffɣen-d, neɣ walu. Akk ttruḥun ɣer berra, ulac. Imi tura la direction-agi txeddem dans transparence, nsell, nettwali, nẓer kullec. Absolument. Fehmeḍ-iyi? Kullec iban-d, kullec isell-d, kullec dans transparence, akken i yeɛǧeb-iyi lxedma-nsen. Bah, très bien. Kul yiwen d ṛṛay-iw. Kul yiwen d ṛṛay-is. Kul yiwen d ṛṛay-is. D awal lɛali, bien sûr, c'est normal, Ibrahim, c'est normal. Akka i s-nniɣ, kunwi akka, akka nekkni tura akka. Akka nekkni tura akka. Ay at wakkin, akka i tura. Amek i qqaren Ibrahim? Ay at wakkin, d at wakka, akka nekkni tura. Taneɛrit, taneɛrit, ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK. Tanemmirt-ik a Brahim. Ncallah, ncallah azekka ad d-tawi 3 points, ncallah JSK, ncallah azekka ad d-tawi la victoire, ncallah. Ad tali ar 21 tenqiḍin. Akka, a gma, akka Dda Muḥend Saɛid, ncallah d iman-ik, ad tselmeḍ akk iɣriben. Aya. Anda la mi ṣṣeḥḥa. Almi gar ssaɛat lxir, ncallah. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Brahim. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Tanemmirt-ik. Ncallah, ncallah ad teslen iktisak, ad teslen i tedwilt-agi-nneɣ. Ncallah, ncallah. Tanemmirt a Brahim. Merci. Aya, bonsoir. Bonsoir, salam. Teslam-d Ibrahim di Sṭembul, d aḥbib n tedwilt, iwulef, yettekki-d did-neɣ. Wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, parce que nexdem kan tasaɛet, berka-yaɣ, d ayen mi nezmer ass-akini, u diɣen ur qwant ara les informations, donc ur bɣiɣ ara ad uxmeɣ. Zemreɣ ad d-uɣaleɣ ɣer wayen d-yellan iḍelli, mais nezmer peut-être ad d-nuɣal kan ɣer yiwet, ɣef wayen i d-yenna, amek i s-qqaren, Bugaṭu n terbaɛt n la JSK, ma tebɣam ad d-nsel d acu i d-yenna ɣef l'affaire-akini, ɣef l'affaire n Dia, amek i s-qqaren, Banu Diawara. Ad s-id-nsel une dernière fois quand même, parce que d tamsalt tuɛer cwiya, xaṭer 54 000 euros, sachant que xuṣṣen yidrimen tineggura-yakini un peu partout, donc d ayen ara txelleṣ la JSK. Ad s-id-nsel, qqimet dinna, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Mass Meftaḥ Lɛerbi, ad s-id-nsel une deuxième fois, une dernière fois, xas nesɛedda-t-id déjà deg winnat. Voilà, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Mass Meftaḥ Lɛerbi. Pour un autre volet, l'affaire-agi i d-ceggɛen la Fédération Internationale de Football, effectivement, ceggɛen-aɣ-d un écrit ɣef le joueur-agi. Nekk ad wen-d-iniɣ en toute sincérité, le contentieux-agi d aqdim, nufa-t-id. C'est un contentieux qui était pendant devant les instances internationales. Ajewwur-agi, il a réclamé, neɣ le club formateur-ines, il a réclamé une somme d'argent. Asmi ɣ-d-ilḥeq l'écrit, nekkini personnellement, avec l'aide de la direction, on a cherché la traçabilité du dossier. Ur d-nufi ara. Ur d-nufi ara la traçabilité. Et en mon âme et conscience, sliɣ belli monsieur Azlaf, il a pris le dossier en main, sliɣ belli il a honoré, ixelleṣ le club formateur-agi, le joueur-agi. Donc, nekkini personnellement, j'ai contacté monsieur Azlaf. Je lui ai fait part de la situation. Nniɣ-as, voilà, monsieur Azlaf, ilḥeq-aɣ-d un contentieux s la FIFA. Ajewwur-agi yettalas-aɣ cette somme d'argent. Il n'était pas catégorique, ur d-yessefhem ara. Yenna-k, je pense, nxelleṣ, mais muqel la traçabilité neɣ le papier s wacu nxelleṣ di la direction. Nekkni dagi, malheureusement, ur d-nufi ara. Il y avait aucune traçabilité de dossier des deux joueurs. Parce que les deux joueurs-agi, à l'époque, ils étaient transférés à un club égyptien, Smouha. Donc, du moment que ur d-ufiɣ ara aucune pièce au niveau de chez monsieur Azlaf, j'ai sollicité par huissier de justice l'ancienne direction. Ceggɛeɣ-asen s l'huissier de justice, j'ai tous les documents qui justifient ça. Nniɣ-as ad ɣ-d-tefkem, est-ce que ajewwur-agi yettwaxelleṣ neɣ ala? Il faut nous expliquer bac ad ndafeɛ ɣef la JSK. Ma yettwaxelleṣ, fket-aɣ-d lkaɣeḍ yettwaxelleṣ. Dɣa nefru lmuckil-agi, ma ur yettwaxelleṣ ara, fket-aɣ-d lkaɣeḍ belli ur yettwaxelleṣ ara. Donc, acu xedmeɣ? Ceggɛeɣ-as, fkan-iyi-d la réponse. Nekk ad wen-d-iniɣ la réponse i d-fkan l'ancienne direction. Sɛiɣ le contrat de transfert de joueur. La JSK transfère les deux joueurs-agi ar Smouha, Égypte, le 25/6/2016. Transfère-iten s 300 000 dollars. Donc, nekkni 300 000 dollars-agi, ilaq ad nekkes 20%, ad ten-nefk i le club formateur, les joueurs-agi. La réponse i ɣ-d-fkan l'ancienne direction. Wagi toujours de l'huissier de justice. C'est les justificatifs, l'ancienne direction. Inek les deux joueurs-agi, ad wen-tt-id-ɣreɣ s taɛrabt, parce que s taɛrabt i tettwakteb. الصفقة تمت بمبلغ 200 ألف دولار أمريكي. La transaction, c'est 200 000 dollars américains. Alors que le contrat, c'est 300 000 dollars. Alors, دخلت في حساب الشركة شبيبة القبائل 120 000 dollars. Kecmen-d le compte la JSK 120 000 dollars. حيث أن البنك المركزي الجزائري قام بخصم مبلغ 80 ألف دولار للظروف الاقتصادية لتلك الفترة. La Banque Centrale kksen-aɣ 80 000 dollars. Wagi, c'est l'ancienne direction qui ils ont justifié les 300 000 dollars de la transaction des deux joueurs. Donc, ur nefhim ara ma yella s 200 000 dollars, kecmen 120 000 dollars, la Banque Centrale, walan ḥaca la JSK, kksen-as 80 000 dollars. Donc, il y a un problème de la gestion, le dossier qui était pendant au niveau de la FIFA, au joueur-agi. Donc, dagi, ma txedmeḍ leḥsab, txuṣṣ une somme très importante. Ar ass-a n wussan, personne n'a pu justifier ça. Donc, nekk amek i wen-d-nniɣ, j'ai sollicité monsieur Azlaf, yenna-k waqila xellṣeɣ, ur ẓriɣ ara anda llan les reçus de paiement-nni. Allahu aɛlam, ur neẓri ara. J'ai sollicité wigad, le conseil d'administration, l'ancienne administration, attan la réponse-nsen, bac ad wen-d-iniɣ, la JSK, il a toujours honoré ses engagements et la direction actuelle, elle a pris le passif et l'actif du club. Le passif-agi, almi d ass-a n wussan i d-yuɣal. La direction de la JSK, puisqu'à l'heure actuelle, on a sollicité les instances du foot national, bac pour honorer la dette-agi, bac ur s-bloquin ara, nceggeɛ-asen un écrit le 21 janvier. Ils nous ont répondu favorablement avec des conditions. Et nekkni, effectivement, on doit honorer, on doit prendre les dettes passives de la JSK, puisque la direction actuelle, elle s'est engagée à honorer toutes, sans exception, toutes les dettes, contrairement à ce que kra, parce que, on dit en toute sincérité, moi personnellement, nekkini personnellement, en tant qu'avocat du club, i yeṭṭfen le contentieux la JSK, asmi d-nekcem la JSK, ur d-nufa aucun centime daxel le compte, nufa-d que les dettes. Contrairement ar kra kinin, ǧǧan-d des joueurs, ǧǧan-d akka, ǧǧan-d akka, yakk les joueurs ar ass-a n wussan, yakk les joueurs i yellan, i d-nufa, ils ont tous saisi les instances du football et ils ont gain de cause de lḥeqq-nsen. Donc, nekk ad wen-d-iniɣ ass-agi, en résumé, pour les journalistes-agi. Voilà l'essentiel n wayen i d-yewwi ɣef temsalt-akini Mass Maître Meftaḥ Lɛerbi, abugaṭu n la JSK, ɣef temsalt-akini Diawara, nniɣ-as c'est l'occasion nɛiwed ad as-id-nesɛeddi, ad as-id-teslem wid ur tt-yeslan ara, ma zeglen-tt, ur walan ara les vidéos nniḍen. Ad nuɣal balak une dernière fois ɣef wayen d-yenna Denis Lavagne, asleɣmay n la JSK, ɣef temlilit uzekka, timlilit uzekka, kan teẓram ara d-yilin, donc timlilit gar la JSK akked Nnad. Ma tebɣam ad d-nwalit d acu i d-yenna Denis Lavagne ɣef la préparation akini. Coach, pour commencer, un petit résumé de la semaine juste après le match de... Un résumé de la semaine, bah, il y a d'abord eu 2 jours de repos pour récupérer les trois matchs qu'on avait joués la semaine dernière. Et ensuite, ben, on s'est entraîné mardi après-midi, mercredi après-midi et ce matin. Et puis demain, il y aura un dernier entraînement avant de partir pour le match de samedi contre le NAHD. L'infirmerie, l'état physique des joueurs. L'infirmerie, à part Chérifi qui est toujours blessé, les autres sont aptes. Tout le monde est... Donc après le match de Sévita, vous n'avez pas eu de... Non, on n'a pas eu de bobo particulier, non, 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 ça va. Non seulement vous allez rencontrer une équipe qui n'est pas seulement en quête de points, mais qui est carrément en période de renouveau. Ouais. Donc comment elle veut rester sur la lancée, comment... Ouais. Ben oui, comme tout le monde, elle veut rester sur la lancée. Nous aussi, on veut rester, on veut continuer donc à obtenir des résultats et pourquoi pas une victoire. Donc Je pense que c'est la loi de chaque match, hein. Tout le monde veut toujours ou se relancer ou continuer sur la dynamique qu'il a. Donc bon, ça fait partie, c'est le football qui est comme ça. Donc on va, nous, essayer de continuer aussi sur notre bonne dynamique et essayer de continuer aussi, bon, la victoire, mais aussi, bon, montrer petit à petit de l'amélioration dans notre jeu. Je pense que déjà il y en a eu. Il y a encore eu contre Skikda des choses intéressantes. Maintenant, il faudra qu'on arrive à mieux concrétiser les occasions, si on arrive à se procurer des occasions, pour faire la différence plus rapidement. Mais voilà, ce sera un match difficile comme tous les matchs, mais on y va avec beaucoup d'ambition et puis on verra ce qui se passera sur le terrain. C'est aussi l'occasion d'entretenir le Voilà, ihi, ad truḥ la JSK, ɛla ḥsab Denis Lavagne, avec l'ambition, bien sûr, une bonne ambition, bac ad d-terbeḥ timlilit-ines, akka, contre Nahd, ad tkemmel d wid nettat, s les bons résultats ar zdat. D acu kan ad d-nini, l'enregistrement akini sonore, d ameddakel-nneɣ Racid Ḥamutan i ɣ-t-id-yefkan, ur d-ḥḍireɣ ara la conférence de presse, donc yefka-yi-t-id, s-iniɣ tanemmirt-is. Ad t-id-nemlil Racid, bien sûr, ass lḥedd, di Dimanche Soir Foot, yiwet tedwilt i nxeddem akini lwaḥid, aṭas de questions i f ara d-nuɣal. Ncallah kan ad terbeḥ la JSK bac ad nkumanti de façon détendue, akken qqaren, le match ara d-yeḍrun azekka, donc deg unnar n 20 ɣuct 1955. Voilà, d aya kan ara d-nini ass-akini, ad wen-nini ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, azekka ad d-nuɣal s isallen nniḍen, en fonction, nwali la revue de presse, yeɛni d acu d-yeffɣen di la presse, ayen d-yeffɣen i nwala yesɛa azal, yeɛni, nekkni ur d-nettawi ara kan akka ar zdat, bien sûr, ad d-nettawi même ɣef trebbuyaɛ nniḍen, ɣef Lmuludya, ɣef CRB, surtout tid i d-yufraren, ad d-nettawi fell-asent la revue de presse, mačči kan ɣef la JSK. Bien sûr, la JSK daymen nettat i tamezwarut di temsal-akini. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.